Huillaykuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Hatun napaykunata chaskipaychik Prefectura marka kamachik ukumanta ña willaykunawan tikramunchikmi ima llankaykunata paktachishpa katikushkakunata riksichinkapaq alli shamushkata charipankichik. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Yalishka noviembre de 2016 watamanta Prefectura marka kamachik maquinaria hillaykuna Loma San Alto, Salinas de Monte Nuevo ñan llankaykunawan katikushkami Sigchos kitipi. Mashi Edín Flores, técnico de la Prefectura de Cotopaxi, ña pishka kilómetros llankaykunata paktachikushkanchik shinchi rumi yanapaykunami kashka nirkami. El trabajo en sí es sobre roca. La vía que viene desde Monte Nuevo está de este nivel que estamos nosotros, está bajo 27 metros y nosotros tenemos que hacer el corte sobre roca a eso para dar la gradiente al nivel de abajo de la vía para el empate. Claro que desde abajo tocaría subir un poquito la gradiente, ¿no? Para que no quede muy empinado y para que después no haya problemas. Usted sabe que este costo del trabajo es bastante elevado y hacer el trabajo mal hecho para que no sirva, entonces tendríamos que analizar, ojalá haya un estudio para ver si el señor alcalde de Sigchos tiene el estudio para poder realizar el trabajo que en sí nos dé un buen resultado. Bueno, sí hemos tenido peligro. Cuando ya pasamos el tiempo del invierno, hemos tenido que nos bajar deslaves, pero hemos trabajado técnicamente, poniendo de acuerdo todo el equipo que estamos aquí. Llevamos un grupo de 4 compañeros y hemos trabajado coordinadamente estos trabajos. El avance es un poquito lento por el motivo de que es bastante duro la roca. Ahora nos ha tocado trabajar ya solo en campo lo que es de roca. A veces los explosivos no nos compran pronto, o sea, carecemos de repente de los explosivos. Ayllukunapash minka llankaykunawanmi katikushka kashka. Shinallatak Dirección de Obras Públicas mashikunapash makikushpami katikushkakuna. Tukuchishpa sakikpika 3000 ayllukunamanmi beneficianka. Paykunapash hawalla murukunata llukchi ushachun. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Shinallatak uchilla ayllullakta Zumbalika, Eloy Alfaro, kitillipi, Prefectura marka kamachik ukumanta yaku llankaykunapi katikushkami kashka. 20.000 dólares kullkikunatami churashka. Markapak pushak mashi Jorge Guamán nirkami kashna llankaykunata paktachishpa katikushkanchik ayllu llaktakunapi, agricultores mashikunaman makikushpa. Mashi Juan Estrada riksichirkami llankaykunamanta. Así aproximadamente son unos 60 usuarios que están en proceso de sumarse más, como unos 20 más, de acuerdo a la capacidad también de la zona regable y de la cantidad de litros que se tiene. Esto demanda a que se tiene que distribuir el agua de una manera más equitativa. Estamos captando el agua de una vertiente natural con una adjudicación aproximada de 5.5 litros, lo cual nos sirve aumentar el caudal para que puedan regar aproximadamente son unas 17 hectáreas de riego. Ayllu llakta murukunata katushpami kawsakushkanchik, may ñukanchik wawakunamanpash estudioskunata kunkapak nishpami rimarkapani María Chaluisa. Aquí producimos hierba, alfalfa, así poco de col para nosotros también comer, así poco de poco poco nosotros hacemos de sembrar y con esa hierbita nuestras vaquitas tenemos, con esa lechecita nosotros hacemos estudiar a nuestros hijos. Ese hacemos nosotros como mujeres, ya no podemos trabajar ni nos reciben ni donde, y nosotros con ese vivimos ayudando a nuestros maridos. Prefectura marka kamachik ukumanta material pétreo, cemento, hierro, shinallatak técnicos mashikunatapash churashkami, kay llankaykunata paktachishpa sakichun. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Shuk convenio llankaykunawan Prefectura marka kamachik shinallatak Plan Internacional inaugurashpa sakirkami talleres vacacionales de música instrumental andina yanapaykunata San Agustín de Cayo Mulaló kitillipi. Muskuykunaka kashkami wawakunapash takikunapi paykunapa kawsaykunamanta riksichishpa katichun. Ñukanchik ONG ukukunamantapash valores y cultura llankaykunapimi katikushkanchik nishpami rimarka mashi Damián Villa. Nosotros como plan pues siempre empeñados en rescatar los valores, la cultura de todas las comunidades que día a día se van perdiendo. Entonces estos espacios vienen a fortalecer ese espíritu que tienen ustedes, niños, niñas, en que no decaiga todo lo que sus ancestrales lo vivieron. Entonces eso queremos rescatar, esa música, si es posible después vendrán otros proyectos de danza, también hay que rescatarlos, esas cosas, los valores tradicionales que en cada uno de ustedes, en sus familias. Sumak llankaykunami kashka valores musicales, el arte y la cultura unanchakunata ama chinkachinkapak nirkami tayta mamakunaka. Shinallata markapak pushak mashi Jorge Guamán Coronel nirkami ñukanchik unanchakunata kawsaymanta, urkumanta, yakumanta takikunapi riksichishpa katina kanchik. Chaymanta Plan Internacional mashikunawan kashna llankakushkanchik nishpami rimarka. Y por eso con el Plan Internacional nosotros tenemos este acuerdo entre las instituciones que podamos ayudar a los niños. Si en ese pedacito que ustedes están haciendo en este momento ponemos ya los derechos y los deberes, ya es otra cosa. Una cancioncita que cante a la vida, canten a la salud, canten a la educación, canten al agua, canten a la vida, canten a la naturaleza, canten al volcán Cotopaxi. Así que cuánto me complace, gracias a los padres de familia por colaborar, dar ese derecho también a los niños. Seguramente de aquí saldrán buenos guitarristas. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Kunan agosto chaki punchakunapi ama incendios forestales kunata charinkapak wankurirkakunami kiti kitille marka pushak mashikuna. Prefectura marka kamachik ukumanta mashi Diego Molina tantanakuykunapi rimarkami ayllu llaktamanta tukuykuna concienciakunapi yaykushpa katina kanchik ama mutsurikunata charinkapak chaymanta kashna tantanakuykunata charikushkanchik nishpami rimarka. Sí, justamente hoy se ha activado el COE provincial, el Comité de Gestión de Riesgos Provincial, para conocer justamente cuál podría ser la incidencia que tendríamos por la ocurrencia de los incendios forestales. Y como ustedes pueden darse cuenta, están aquí los gobiernos parroquiales, están los municipios y también la prefectura, como parte de este sistema nacional, que es el sistema descentralizado de gestión de riesgos. Lo que se está conociendo ahorita son justamente los escenarios que han puesto la Secretaría de Riesgos para conocer cuáles han sido las estadísticas de afectación que ha tenido la provincia. Y lo hemos bajado a territorio para conocer cuáles han sido las parroquias que mayor afectación han tenido. Con esto se busca dos acciones. Una, motivar y el conocimiento. Motivar que debemos todos construir nuestros planes para evitar estos efectos adversos que se suceden. Y la otra es motivar que la comunidad tiene que ser parte de estos procesos. Como ustedes ven, se nos queman a nosotros los páramos, que son grandes extensiones que tenemos, donde la comunidad tiene un valor muy importante de participación, que es justamente funcionar con nosotros como sistemas de alerta. Rikushkakunami yalishka watakuna incendios forestales tiyashkakunata chiri suyu markakunapi, Tungurahua, Cotopaxi, Chimborazo, kaykunapika yapa kashna mutsurikuna tiyashkakuna kashka nirkakunami. Agua de Cotopaxi y de Chimborazo han sido fuertemente afectadas por los incendios forestales. Tenemos un orden en el cual Chimborazo está primero y luego están Cotopaxi y están también Tungurahua. Este Chimborazo está con 2.498 hectáreas y el año pasado dejaron una persona fallecida y 20 personas heridas por estos incendios forestales. Shinallatak yuyaykunaka kashkami kitilli pushak mashikunapash ayllu llaktakunapi kay planificación llankaykunata riksichishpa kati ushachun, paykunapash conocimientokunata charishpa ama pachamamata wakllichichun. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Asfaltado ñan llankaykuna ñawpakmanmi katikushka kashka Leonardo Moscoso Laye, beneficiankami Cachibajo, Andalucía, Shuyubamba, Jesús de Gran Poder ayllukuna Pujilí kitipi. Kay pachakama llankaykunata paktachikushkami, limpieza, ampliación, conformación de las obras ante, desbroce, ña subbase llankaykunawan kallarinkapak. Ñukanchik ayllukunapash ashka kushikurishka kanchik nishpami rimarka mashi César Alonso Salguero. Esta es una de las vías principales, ¿no? Secundarias que vienen de Isinche Grande. Realmente se congestiona bastante en Navidad, por ejemplo. Es una congestión, una afluencia de gente a visitar al niño de Isinche. Entonces esto ha pasado siempre congestionado y siempre ha estado con ese empedrado, que ese empedrado ha sido fatal. Se ha ido desmoronando y quedaban unos huecos impresionantes. Entonces en sí para los vehículos fatal, igual para el transporte de las personas, y realmente se ha dejado abandonado durante mucho tiempo. Y ahora la iniciativa que han tomado, realmente les felicito, me parece una magnífica obra que están realizando. El plazo es de 270 días con la extensión del asfaltado de 5.86 metros de lo que es el asfaltado en sí. El avance tenemos del 48.40%, estamos hablando de que tenemos un avance realmente grande, porque en el cronograma que se había presentado anteriormente por el contratista es del 27%. Entonces, los trabajos realizados, las actividades que están realizándose día a día aquí, tenemos un avance, estamos duplicando lo que es el avance. 6 kilómetros asfaltado ñan llank'aykuna yalishka 9 de mayo killamantami kallarishka kashka. 270 punchakunapika ñami ña tukuchishpa ayllukunapak makipi sakinkakuna. Turista mashikunapash hawalla puri ushachun. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamachik ukumanta kaykamallami willaykunata pallamushkanchik shamukanchik ritutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.